Chyu rum ai Wunpawng sha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC la magam dap kaw nna woi awn ai, 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng shiga ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2017 March 23 ya shani na, KBC la shawa sharin hpawng shiga ni hpe, ngai Lahtaw Awng Lat hte, ngai Nhkum Mum Pan kaw nna, hti shana tang madun mat wa na re. Dai na mu na lu na lamang ni gaw, ginwang ni a yu rum mahkawn shingjawng poi shiga, Tating Lungseng ningkang kashun ginsut lamang shiga, Tating volleyball lungseng ningkang alu jaw ai, Sutdu Dumdaw Lanu hte san htai shiga, sharin hpawng lusha dap shiga ni hte, March 23 ya shani na sharin hpawng shiga, mying jahpan bang ai la shawa mying jahpan ginjum shiga, daw jau hpa-awn sara Pak Jawn Tu Ring hpe san htai shiga hte, March 24 ya shani na sharin hpawng lamang ni hpe mu na lu na re. Ginwang ni a yu rum mahkawn shingjawng poi shiga, 2017 March 22 ya shana hta, ginwang hku nna Hkristan dinghku yu rum mahkawn shingjawng poi lamang ni hpe galaw lai wa sai. Dai lamang hta, Myitkyina ginwang, Htingnai ginwang, Waimaw ginwang, Mungmau ginwang, Lawu Ga ginwang ni hte Uru Sengmau ginwang ni kaw nna shanglawm shingjawng ai lam chye lu ai. Shingjawng lamang hta nambat 1 kumhpa hpe Myitkyina ginwang, nambat 2 kumhpa hpe Waimaw ginwang, nambat 3 kumhpa hpe Uru Sengmau ginwang ni lu mat wa sai lam chye lu ai. Tating Lungseng ningkang kashun ginsut lamang shiga. 2017 ning March 23 ya shana daw, 2000 ten kaw nna, Tating Lungseng ningkang kashun ai lamang hpe, ginwang 15 kaw na kawa la ginsut ninghkring ni shanglawm ai hte galaw ai lam chye lu ai. KBC la magam dap Tating Lungseng ningkang hpe, Uru Sengmau ginwang kawa la ni lu mat sai lam shiga na lu ga ai. Uru Sengmau ginwang Tating ginsut hpung hpe woi awn ai Reverend Sabaw Tu Hkawng hte hkrum ai shaloi ndai hku tsun ai. Sara hkam ja nga kun? Hkam ja nga law. Sara na mying hte magam ni hte tsun dan ai. Uru Sengmau ginwang Mashi Kahtawng buga hpung hta, hpung up magam hku na daw jau taw nga ai, hpung up sara Sabaw Tu Hkawng nga ma ai. Ya gaw Uru Sengmau ginwang la magam dap kaw na komiti hku na, shanglawm ap nawng daw jau taw nga ai. Sara, Tating ginsut ai lamang hta Uru Sengmau ginwang ni Lungseng ningkang lu ai hpe na chye lu ai. Sara ni ga hku hkyen lajang wa kun? Ndai Karai Kasang a chyeju san san sha re, lawm shingjawng na matu lata la nna anhte, buga kata kaw, bat mi, ndai hpe, ndai team work nga na matu, team spirit a matu, anhte shaman ai lam hte, dai ni ginwang a sasana magam lit hku nna, marai jahku hpe lata nna, anhte, KBC kawa la magam dap Tating hku na anhte, shanglawm ai re. Sara hku na Lungseng ningkang lu ai majaw, hkra hku hkam sha rai. Karai Kasang gaw anhte hpe padang Lungseng ningkang, jaw ya hpe hkam la lu ai, grai kabu ai, ginwang a yawng a gawng malai mung, Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai. Chyeju wa sai ya, sara. Chyeju wa sai. Ya ndai aten hta, Tating volleyball Lungseng ningkang alu hpe jaw ya ai Sutdu Dumdaw Lanu hte san htai shiga hpe mu na lu na re. Sutdu Dumdaw Lanu hte hkum tsup lu majaw grai kabu ai. Anhte shiga dap kaw nna Sutdu hpe, san htai lam loi galaw mayu ai mai na kun? Tating ginsut ai hta, Lungseng ningkang hpe alu jaw ai lam hpe chye lu ai. Sutdu ga hku yaw shada lam, tsun ya rit. Chyeju kaba sai, anhte KBC kawa la magam dap hta e, nampat langai gaw hkam ja zet let ai kawa byin tai na matu gaw, i ginsup ai lam hta ahkyak dik ai majaw, anhte ndai Lungseng ningkang hpe, jaw ya ga re. Ndai poi hta wa lung ai ga hku hkam sha ai lam, ga hku yaw shada lam, hti mi tsun dan e si. Kabu ai hku re, anhte kalang mung n du ga, Uru Sengmau de na, anhte buga hpung na kawa la ni hpe, anhte ngai woi yu wa nna i, ndai Karai Kasang a sung htum ai ja chyum mungga ni hpe wa sharin hkam la lu majaw, n chye sun hkra kabu hku re. Ya na zawn, ga san ni bai htai ya majaw, Sutdu bai grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba ai na. 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng hta, lusha hpe lit la ai lusha dap ni gaw, hkamja lam hte htak htuk ai malu masha ni hpe grai hkrat hkra hkyen lajang daw jau nga ai lam chye lu ai. 2017 March ta 23 ya shani na sharin lamang ni hta, Chyum laika sharin ai lam hpe Sara Kaba Rev. Dr. Lahpai Awng Li kaw nna, dai Madu hta mungdan hpe bai gaw gap ga ngu ai sharin hpawng a ga baw hpe sharin ya ai lam chye lu ga ai. Hebre ni a labau n chye mat ai, kaji kawa ni a labau n chye mat ai, galoi Karai Kasang hpe n chye mat ai, Karai Kasang hte seng ai amyu a labau n chye mat ai, Karai Kasang hte tawn da ai ga shaka n chye mat ai. Shani hka-ang na sharin lamang hta, KBC hkalup sasana shang wa ai labau hpe Sara Kaba Rev. Kun Htang La Myen kaw nna azin ayang sharin ya ai lam shiga na lu ga ai. Matut nna, kahkying gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai, 2017 KBC a ga baw hpe KBC amu madu Rev. Dr. Hkalam Samson kaw nna n-gun mi alu sharin ya sai lam shiga na lu ga ai. Masha law jang a, hpungtau ni gaw alu hta mayu wa ai. Dai hku tsun ma ai, hpungtau ni nkau mi nau n na ai. Masha law jang sara ni gaw tara hkaw grai lu wa ai. Dai hku tsun ma ai. Ngai gaw dai lahkawng hte n bung ai. Masha law jang e, shanglawt mungdan n daw mayu wa ai. 2017 ning, March ta 23 ya shani du hkra, 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng hta, mying jahpan bang ai la shawa n-gun gaw, 3949 tup re lam, mying jahpan hta komiti kaw na chye lu ai. Ya ndai ten hta, daw jau hpa-awn Sara Pak Jawn Tu Ring hte san htai shiga ni hpe mu na lu na re. Sara hkam kaja nga i? Ai, kaja nga law. Sara mying hte magam ni hpe tsun dan rit. Oh, shaga mying gaw Pak Jawn Tu Ring nga re. Myitkyina ginwang Ramau hpawn re ai, ya ndai poi hta e, daw jau hpawn hku na ma shang lawm taw nga re. Ramau hpawn langai hku na KBC la shawa sharin hpawng hpe gara hku mu mada ai kun? Ai, ndai sharin hpawng i, kawa la ni a sharin hpawng ndai gaw, anhte ramma ni a matu n-gun langai mi re ngu na mu mada hku re. Anhte ramma ni gaw shanglawt ai mungdan ngu de anhte sa wa ten hta, ndai kawa la ni hku na mung i, ndai magam bungli hta e, ndai mungdan hpe gaw gap ai ngu ai matsing hku na anhte sa wa shaloi gaw, ramma hte tinang a kashu kasha ni hpe grau na i, n-gun jaw sharin shaga lam hta e, grau na hkawn hkrang ai hte grau na masan sa ai sharin hpawng kaba langai re ngu na mu mada lu hku re. Dai Madu hta mungdan gaw gap ga ngu ai hpe sara gara hku chye na a kun? Masha shagu hta anhte shingran nga hte maren e, anhte mungdan hpe anhte bai gaw gap ga ngu na KBC kawa la ni hku na ndai ga baw shaw ai lam gaw, gaja wa anhte a mungdan e, hpawt ni hpawt din anhte madu lu ai hte e, hkrit hkam ai Wunpawng mungdan e anhte gaw gap lu na, ngu hku na e, mu mada lu hku re. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Ya ndai ten kaw nna, la magam ganghkau shiga dap kaw nna, mahkawn kumhpa shalai ya na ten re. jaw ban shaw wa yang hpe. Dai na na shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC la magam ganhkau shiga hpe hkap la yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai law.